Noj qab nyob zoo rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab hnub no uas kuv rov qab tau los hais ib zaj xov xwm rau peb sawv daws tau hnov tau mloog rau saum huab saum cua no. Zaj xov xwm no kuj tshwm sim tshiab tshiab kawg nkaus li nyob rau hnub tim 16 lub 7 hli 2020 ntawm no xwb. Ua ntej kuv yuav los hais zaj xov xwm no kuv xav hais ob peb lo lus rau uas Maiv thiab Hlob Neej Tswb neb ob tug neb na yog. Vim yog tim neb xwb thiaj ua rau uas tus kwv Tsu ntawm no tag sim neej los yog tias tag txoj sia li ntawd. Ua li cas neb lub siab mus phem ua luaj li thiab? Hlob Neej Tswb no mas nyob rau Nplog teb na, lawv lub zos yog lub zos Tsua Hlav li ntawd yog lawv kuj nyob rau uas ze puab rau ciam teb Nyab Laj li ntawd xwb. Ho tus hu Maiv no mas nws nyob rau Nyab Laj teb na. Tsuas yog tias nws tuaj ua zog los yog tias tuaj xaws tshuab nyob rau pem Nplog no xwb. Nws tuaj kawm xaws tshuab thiab tuaj ua xaws khaub ncaws muag nyob rau pem Nplog no, nws tuaj xauj ua cov hab tuaj nyob muag khoom li ntawd xwb. Ua ntej no kuv yuav los hais txog tus Hlob Neej Tswb ntawm no cov teeb meem ua ntej no yog tus Hlob Neej Tswb ntawm no tsuas muaj tib tug tub xwb na. Tus tub pas tas kuv hais ntawd yog Hlob Neej Tswb tus tub mas lub npe hu Tsu no, muaj tib tug tub no xwb na. Hlob Neej Tswb tus tub Tsu no mas tsam tham tau uas Maiv na yom, tus Maiv Lis uas pas tas kuv tau hais ntawd na, nws tsam tham tau tus Maiv ntawd no. Uas nws tham tau tus Maiv Lis nyob rau Nyab Laj teb no lawm ces nws tseem yuav yuav no na yom. Ces Hlob Neej Tswb tseem tsis tau pub yuav no na, vim tias tus kwv Tsu ntawm no mas nws tseem yog uas kawm ntawv mos 7 xwb, kuj kawm cov nyob rau uas xyoo no yom, xyoo uas mos 7 no. No kuj yog xyoo uas nws kawm mos 7 lawm, kuj yuav tag rau xyoo no thiab. Yog li no Hlob Neej Tswb thiaj tsis tau pub yuav na yom. Hlob Neej Tswb tias txawm li cas los twb kawm yuav tag mos 7 lawm ces kawm kom tag mos 7 rau, mam li cia uas tus kwv Tsu ntawm no yuav poj niam no na yom. Ces tus kwv Tsu ntawm no kuj tsis kam thiab ces Hlob Neej Tswb tus kwv Tsu nkawd kuj tau sib hais. Thaum li no lawm Hlob Neej Tswb tsis paub ua cas yom, Hlob Neej Tswb thiaj nug tias yog ua cas nws yuav yuav no ho yuav leej twg no ces tus kwv Tsu thiaj qhia tias yog uas tus Maiv Lis no yom. Tab sis tus Maiv Lis ntawm no mas nws ho tsis yog ib tug hluas nkauj xus xus li ntawd thiab na, thiab ib tug hluas nkauj xwb ntawd na yom, nws kuj yog ib tug poj nrauj uas twb nrauj ib tog txiv los lawm. Yog li no Hlob Neej Tswb thiaj tsis pub yuav no na yom. Hlob Neej Tswb thiaj li tsis pub uas tus tub Tsu ntawm no yuav, nkawd thiaj muab txoj kev npej tiav yam sib ceg li ntawd. Thaum sib ceg li ntawd lawm tus kwv Tsu thiaj li chim heev na yom, tus kwv Tsu ntawd thiaj li ncaj qha mus ntsib uas tus Maiv Lis kuv hais ntawd no, tus Maiv Lis nyob Nyab Laj teb ntawd na, lawv lub zos kuv kuj tsis paub thiab, tab sis kuv paub tias nyob rau sab Nyab Laj thiab nyob ze ze puab rau ntawm uas lub zos Tsua Hlav ntawd xwb yom. Lawv kuj nyob rau sab Nyab Laj sab nrad lawm xwb. Uas kwv Tsu ntawd no mus ntsib Maiv Lis lawm, kuj tsis paub tias ua cas thiab, tab sis tus kwv Tsu ntawd no tseem tsis kam los tsev li na, tseem mus nrog Maiv Lis nyob txhua hnub txhua hmo lawm xwb ntag, tsis kam los tsev li lawm. Ces tus Hlob Neej Tswb ntawm no tseem tau mus caum na yom, tseem tsis pub nyob nrog uas tus Maiv Lis ntawm no vim tias nws tseem kawm ntawv. Hlob Neej Tswb mus txog ntawm Maiv Lis tsev ces Hlob Neej Tswb tseem ua hav heev rau kom nws rov qab los na yom. Hlob Neej Tswb tias Hlob Neej Tswb tsis nyiam uas tib tug poj laib li ntawd los ua Hlob Neej Tswb tus nyab. Yog tias yuav yuav cas tsis yuav tej hluas nkauj Hmoob Nplog zoo li zoo nkauj cas tsis yuav, mus yuav tib tug poj laib uas nyob Nyab Laj teb xwb. Tus Hlob Neej Tswb ntawm no thiaj tau uas cem Maiv Lis phem kawg nkaus li, ces Maiv Lis poj laib npaum ub npaum no xwb ntag. Ua rau uas Hlob Neej Tswb tus tub uas tuaj nrog Maiv Lis nyob ntawd txaj txaj muag kawg nkaus li. Hlob Neej Tswb tus tub ntawd thiaj teb hais tias yuav los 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 no Hlob Neej Tswb thiaj li yws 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 tus uas Maiv Lis ntawm no tag, Hlob Neej Tswb tus tub thiab Hlob Neej Tswb nkawd thiaj tau los lawm. Yog li no thaum los lawm Hlob Neej Tswb tus tub thiaj li tau chim kawg nkaus li rau uas Hlob Neej Tswb. Yeej tshaj ces yeej tim tus Hlob Neej Tswb ntawm no me ntsis thiab no yom, vim tias nws yog ib tug tub na, nws xav tau qhov twg kuj cia nws tau nws thiab, vim tias ua neeg nyob no tsis yog tias kuv nyiam tus hluas nkauj no lawm nej tsis pub kuv yuav no na yom. Yog tias hnub kuv tau lub neej zoo no mas tsis npaum cas na, ho yog tias kuv tau lub neej phem no kuv yeej tu siab rau nej thiab, tsis hais kuv niam kuv txiv los yog tias leej twg li os. Yog tias tus hluas nkauj ntawd yus nyiam nyiam yom, los tsis pub yus yuav no, yus los yeej chim siab tshaj plaws thiab na. Yog tias ob hnub yus mus yuav tus uas lawv nyiam nyiam ntawd yog tias yus lub neej zoo no mas kuj yog thiab, tab sis tias yus lub neej tsis zoo no ces yus tu siab rau lawv tshaj plaws na, vim tias tus yus nyiam nyiam ntawd lawv tsis pub yus yuav. Txawm poj nrauj thiab hluas nkauj xwb los qhov no mas tsis tseem ceeb na yom. Tswb ntawm no tseem tsis pub tus kwv Tsu ntawm no yuav li ntag os. Txawm hais tias hais li cas los Hlob Neej Tswb yeej txwv tu nrho li ntag, yog tias yuav lawv tus ces kam ntag, ho yog yuav tus poj nrauj uas Maiv Lis no ces yeej tsis kam li ntag na yom, nws txwv tu nrho li ntag. Tus kwv Tsu ntawm no yuav hais npaum cas los tus Hlob Neej Tswb ntawm no yog tias Maiv Lis mas yog poj laib phem npaum ub npaum no xwb yeej tsis pub tus kwv Tsu ntawm no yuav li ntag. Tsis hais npaum cas tus Hlob Neej Tswb ntawm no yeej tsis kam li na. Tus Hlob Neej Tswb ntawm no mas lawv yog tus laus tab sis phem tshaj plaws thiab muaj tib tug tub ntawd xwb na yom. Tus tub ntawd es yog tib tug poj niam ntawd xwb na, xav maj tsis kam li ntag, xav maj cia yuav uas tej ntxhais nyob pem teb chaws Nplog no xwb. Tus twg li yeej tau ib yam nkaus na. Tab sis tus Hlob Neej Tswb ntawm no mas phem tshaj plaws na yom, tsis pub yuav li no lawm Hlob Neej Tswb tus tub kuj tsis paub ua cas thiab. Tab sis Hlob Neej Tswb tus tub ntawm no mas ho tsis yog ib tug hnub nyoog kev kev yam peb thiab, nws kuj cov niag hnub nyoog nyuam qhuav qis li ntawd nyuam qhuav yog 19 xyoo xwb, ces tseem ruam ruam na yom, yus niam yus txiv tsis pub yuav lawm ces tseem tsis muaj peev xwm uas yuav dwb tau thiab. Ho cov laus laus li peb lawm mas peb xav yuav los peb niam peb txiv tsis pub los peb yeej yuav li os. Yog li no thaum uas Lag Neej Tswb tus tub tsuag ntawm no, nws kuj tsis paub yuav ua li cas thiab vim tias nws yog cov neeg uas hnub nyoog mos mos li ntawd xwb ces nws kuj tsis paub tias yuav ua cas thiab nws thiaj li tau mus hais rau nws tus hluas nkauj uas tus poj nrauj ntawd na yom. Nws tus hluas nkauj ntawm no mas, tus hluas nkauj Maiv Lis ntawm no mas muaj thaj tsam li ntawm uas 34 xyoo 35 xyoo na, vim tias nws twb muaj peb tug me nyuam thiab nws twb tau ua poj nrauj tau ob lub xyoo lawm, ces hnub nyoog yeej thaj tsam li ntawd lawm na. Nws tseem tau mus qhia nws tus hluas nkauj uas Maiv Lis tus poj nrauj nyob Laj teb ntawd na yom, nws tseem tau mus qhia rau uas tus poj nrauj Maiv Lis ntawd tias nws niam nws txiv tsis pub nws yuav tus poj nrauj ntawm no li, xyov tus poj nrauj tsis yim li cas thiab na yom, thiaj li ntxias tau ua rau tus kwv ntawm no thiab tus poj nrauj ntawm no nkawd tias nkawd mus noj tshuaj, noj cov tshuaj kab tawg hnyuv na yom. Tsis paub tias xyov nyob rau nej sab puas muaj thiab, tab sis nyob rau peb teb chaws no mas cov tshuaj kab tawg hnyuv uas ntawd mas ntau heev na. Yog li no thaum uas tus poj nrauj Maiv Lis ntawm no nws thiaj li tau ntxias tus kwv tsuag ntawm no yom, vim tias tus kwv tsuag ntawm no mas hnub nyoog mos mos xwb, ho tus poj nrauj Maiv Lis ntawm no mas hnub nyoog laus laus lawm, nkawd thiaj tau mus noj cov tshuaj kab tawg hnyuv na. Tab sis mus txog mas twb tias nkawd de sib pub noj no yom, tus poj nrauj ntawm no mas de ntsaws rau tus uas kwv tsuag ntawm no qhov ncauj, ho tus kwv tsuag ntawm no mas de ntsaws rau tus poj nrauj qhov ncauj. Twb sib ntsaws qhov ncauj li ntawd tab sis ua cas thaum nkawd noj nqos ntawd na yom, tus kwv tsuag twb nqos lawm tab sis tus poj nrauj tsis nqos, tus poj nrauj rov qab ntim rov qab los lawm tab sis tus kwv tsuag ntawm no tsis pom na yom. Ces twb nyob thaj tsam li ntawm uas 20 nas this ham 30 nas this ntawd na, tus poj nrauj thiab tus uas kwv tsuag ntawm no ces yog tias leej twg noj uas tshuaj kab tawg hnyuv ntawd mas ham li ntawd mas yuav tsum pom mau yom, tsis pom mau los tias pom qaug li ntawd. Tab sis tus kwv tsuag ntawm no qaug, tus poj nrauj ntawm no tsis qaug li. Thaum tus poj nrauj pom tias tus kwv tsuag ntawm no nws qaug lawm, tus poj nrauj ntawm no thiaj rov qab tig ntshai na. Tus Maiv Lis uas poj nrauj ntawm no yom thiaj nug rau tus kwv tsuag tias puas yog tus kwv tsuag nqos lawm. Tus kwv tsuag thiaj tias twb yog uas tus Maiv Lis ntawm no pub es ua cas nws ho tsis nqos no na yom, twb yog nws tus hlub pub ua cas nws thiaj tsis nqos. Thaum no ces thaum uas tus Maiv Lis thiab nws tau tham li ntawd na yom thiaj ua rau tus Maiv Lis tau ntshai na. Maiv Lis ntawd thiaj hais rau uas tus kwv tsuag ntawm no tias tus Maiv Lis uas poj nrauj no twb tsis tau noj li, tsuas tus kwv tsuag ntawm no noj xwb. Tus kwv tsuag ntawm no yeej pub rau tus Maiv Lis no noj tab sis tus Maiv Lis no thiaj rov qab ntim pov tseg tag lawm. No thaum no tus kwv tsuag thiaj tias kom Maiv Lis noj, Maiv Lis thiaj tsis kam noj na yom. Thaum ntawd thiaj ua rau kwv tsuag twb qaug qaug lawm ces kwv tsuag yuav txhom tsis tau rau tus Maiv Lis no noj lawm os. Cov tshuaj kab tawg hnyuv no mas yus noj ham uas 20 nas this 30 nas this ntawd mas ua rau yus qaug na, yog tias yus noj ntau ces yus yuav qaug thiab yuav nti yuav tias huaj cheej yom, yuav ua npej no na. Yog li no lawm tus uas Maiv Lis poj nrauj Nyab Laj teb ntawd no yom, thaum nws ntshai li no lawm nws thiaj rov qab khiav los mus tsev. Tus kwv tsuag no thiaj caum tsis laib na yom, tab sis cov tshuaj kab tawg hnyuv no mas yus mau thiaj huaj cheej thaj tsam li ntawm uas 10 tawm nas this ntawd mas yus mam tuag. Tus kwv tsuag no thiaj rov qab nkag los txog tsev. Tus kwv tsuag no thiaj los qhia rau niam nws txiv tias tus poj nrauj Maiv Lis ntawm no dag tus kwv tsuag ntawm no noj tshuaj xwb, tus poj nrauj Maiv Lis ntawm no nws tsis noj tshuaj li. Neej Tswb ntawm no thiaj nug tias yog li noj cov tshuaj dab tsi no na yom, ces tus kwv tsuag ntawm no thiaj qhia tias noj kab tawg hnyuv. Yog li no uas tus hlob Neej Tswb ntawm no thiaj nug tias yog li ho noj ho ntev lawm? Ho tus kwv tsuag ntawd thiaj qhia tias twb noj tau li 20 tawm nas this lawm. Yog li no ces thaum ntawd ces tus kwv tsuag ntsej muag twb daj tag thiab xav mus tias cov tshuaj kab tawg hnyuv no mas lawv tias yus noj ntau mas plab hnyuv to li ntawd na yom. Plab hnyuv twb to tag lawm ces thaum no ces nws twb nti pig pig poog poog lawm xwb. Cov tshuaj kab tawg hnyuv no mas yog tias tus neeg twg yog tias nws mau thiab nws nti li ntawd los mas cov cawm ciaj mas tsawg tsawg leej lawm xwb na yom. Cov uas tuag mas yeej nrab coob xwb. Yog li no tus Maiv Lis ntawm no nws thiaj ntshai ces nws tsis kam tuaj ze uas tus hlob Neej Tswb ntawm no lub tsev li na. Txawm tias yus huaj cheej los yus tseem hais tau lus yom, tab sis tsuas tias yus uas tsis zoo nkaus tsis zoo nyob li na. Noj cov kab tawg hnyuv no tsuas tias pig pig poog poog xwb os, tab sis yeej tseem hais tau lus yom, noog mas yeej tseem teb tau ntag, yeej tseem paub meej meej ntag, tab sis tsuas tias nws uas tej plab hnyuv tej hauv ces npaj tias yam to los yog tawg li ntawd ces thiaj li nti li ntawd xwb. Lawv thiaj nug uas tus kwv tsuag ntawm no tias ua li cas tus kwv tsuag thiaj noj no ces tus kwv tsuag ntawm no thiaj tau qhia uas cov pas tas kuv qhia nej los ntawd yom, thiaj tau qhia tej teeb meem txhua yam uas tus poj nrauj ntawm no tau dag tus kwv tsuag ntawm no. Tus poj nrauj Maiv Lis Nyab Laj teb no na yom, thaum uas tus kwv tsuag ntawm no nws nti nti li ntawd tag ces nws tseem tau tag sim neej los. Nws tag kis sim neej uas hmo ntawd ces tag kis sawv ntxov kiag na, ces tus poj nrauj Maiv Lis Nyab Laj teb ntawm no tsis khiav kiag rov qab mus tsev los yom, tam sim no ces yeej tsis pom tshwm qhov twg li os. Xyov tsis paub tias tam sim no mas xyov nyob rau qhov twg li na. Tus poj nrauj Maiv Lis ntawm no yeej tsis tuaj tshwm nyob rau ntawm uas lub zos Tsua Hlav los yog tias nyob rau uas sab Nplog teb no li lawm. Thaum uas muab tus kws tsu ntawm no coj mus zais tag no ces mam rov qab los noog uas tus hlob Neej Tswb ntawm no yom, tus hlob Neej Tswb ntawm no mas tau qhia uas txhua tsav txhua yam phauj pas tas uas kuv tau piav ntawd los na. Tus Maiv Lis ntawm no mas yog tus neeg uas txawj dag tshaj plaws os, thiab txawj ntxhias kawg nkaus li no yom. Maiv Lis, yog tias koj noj kuv tsob xov xwm ntawm no lawm tej zaum koj yeej paub zoo kawg yom, thiab tag nrho rau nej cov nyob rau ntawm Maiv Lis lub zos tej zaum nej yeej paub hais tias tus Maiv Lis ntawd yog leej twg thiab. Tab sis tus Maiv Lis ntawm no mas kuv tsis paub lawv lub zos na, vim tias lawv nyob rau sab Nyab Laj teb xwb, kuv tsis kheev mus rau sab Nyab Laj teb ces kuv tsis paub thiab na yom. Hais ncaj ncaj rau nej cov kwv los cov tij sawv daws, yog leej twg tham tau uas cov hluas nkauj uas yog poj nrauj li ntawd ces ceev faj me ntsis thiab na, vim tias poj nrauj no mas tsim loj heev li os. Thaum tham mas yeej tsis ua cas na yom, tab sis zoo tsam pliag raug ntxias ces nws ho tsis yuav nej ces nej ho kawg zoo li tus kws tsu ntawm no thiab. Tus kws tsu ntawm no zoo no lawm vim tias raug poj nrauj dag nkaus nkaus xwb na. Cov poj nrauj no mas tsis laus tiag tiag na, tus poj nrauj Maiv Lis no na, xyov tsam no nyob qhov twg li na. Tsuas yog tias tag ntawd ces khiav nram nram Nyab Laj teb ces yeej tsis paub li na, vim tias yus nyob yus teb chaws, nyob nws teb chaws ces yus yeej tsis paub nws li thiab yom. Tab sis tsuas paub tias nws tuaj ua xav khaub ncaws li ntawd xwb, tuaj ua zog xav khaub ncaws li ntawd xwb. Tsob xov xwm no kuv tsuas muab coj los tham xaus li no lawm xwb. Hlob Neej Tswb thiab Maiv Lis, tej zaum nej yuav tsis xav li cas thiab yom. Kuv tau muab neb tham coj los qhia rau peb sawv daws tau paub rau saum huab saum cua no los tej zaum nej yuav tsis xav li cas thiab vim tias nej yeej ua muaj tseeb tiag tiag. Kuv thiaj muab hais rau peb sawv daws tau paub tau hnov rau saum huab saum cua no xwb. Kuv xav tias tej zaum nej yuav tsis xav li cas thiab. Xov xwm no kuv tsuas muab coj los tham xaus li no xwb, vam thiab cia siab tias tej zaum nej yuav txhawb nqa kuv los yav tom ntej thiab. Thov ua tsaug ntau rau nej txhua leej.